Coba mesin press bending ini dengan plat tebal 5 mili. Adalah plat ukuran 4 mili dan itu adalah 5 sampai 6 mili. Dengan mudah, cepat, tepuannya halus, lurus, sempurna. Kita berangkat 5 mili. Saya cuma uji coba, maka kita gunakan plat besar. Ini plat 6 mili tebal, ini bisa di bending jadi presisi lurus, ini lurus, tidak ada yang mulai.